Loron Nasionál Veteranus hanesan loron importante ba Timor-Leste, hodi hanoin hikas fali sakrifísiu luta husi funu'na'in sira ba libertasaun nasionál. Tanba ne'e iha edisaun ida ohin, ami sei lori ita-boot sira ba koñese kle'an liu veteranu da luta ho naran Domingos Gustavo dos Santos Johnny Meta nia istória. Loron 3 fulan Marsu tinan 2026, ita sei komemora Loron Nasionál Veteranus nian, nu'udar forma ida atu fó onra ba sira ne'ebé dedika an no luta ba libertasaun nasionál. Loron ida-ne'e la'ós de'it atu fó hanoin onra ba veteranu sira ne'ebé hetan ona rekoñese ofisiál, maibé mós atu lembra no valoriza veteranu sira ne'ebé to'o agora seidauk hetan rekoñesimentu, ka ema seidauk hatene barak kona-ba sira-nia istória luta. Tuirmai ha'u sei lori ita hotu atu hatene liután kona-ba veteranu ida ho naran Domingos Gustavo dos Santos, ho naran kódigu Johnny Meta, nia istória no nia tempu hahú luta, no sakrifísiu sira ne'ebé nia halo ba rai no povu ida-ne'e. Domingos Gustavo dos Santos, koñesidu ho nia naran funu Johnny Meta, moris iha loron 6 fulan Maiu tinan 1955, iha aldeia Daimena, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau. Oan dahuluk husi maun-alin na'in-lima, Johnny Meta moris iha komunidade rurál ne'ebé forma husi tradisaun fiar no reziliénsia. Nu'udar foin-sa'e, nia hala'o ninia edukasaun iha Eskola Misionária Laisorilai, no depois kontinua ninia estudu iha Quelicai, no hala'o knaar iha servisu públiku, maibé istória iha planu seluk. Bainhira funu to'o iha Timor-Leste, nia vokasaun ba militár mós hahú. Iha Juñu tinan 1974, Johnny Meta tama iha Fretilin, hola parte iha movimentu ne'ebé sei lidera luta ba ukun rasik an. Bainhira forsa Indonézia sira invade Timor-Leste, Johnny Meta hala'o opsaun ida ne'ebé sei define nia moris, nia kaer kilat hodi defende nia rai doben. Ha'u bá foufoun bá kaer kilat ne'e, ha'u sei elementu. Foufoun bá kaer kilat ne'e, tanba ha'u foin kaer kilat, foin aprende tiru malu ne'e. Ne'ebé ema labele, sira labele nomeia ha'u, entaun ha'u elementu fali. Maibé bá fali militár ne'e tanba ha'u esperiénsia la iha, sira nomeia ha'u la iha, entaun ha'u bá elementu de'it. Fulan 6. Fulan 6. Fulan 3 iha besik Mauliani. Ne'ebé diresaun Mauliani iha fali. Fulan 3 ha'u bá mai fali Waibobo, ne'e mós elementu. Mas ha'u kaer kilat ami tiru malu. Ami tiru malu duni. Tiru malu iha ne'ebá mós, ha'u iha ne'ebá mós tiru malu, iha ne'e mós tiru malu. Ne'e ami bá fali Osu nian. Diresaun Osu nian mak ami tiru malu. Depois, iha ne'ebá ne'e, Olgari mak primeiru komandante, segundu komandante mak sira foin, fulan 3 liu mak sira foin nomeia ha'u ba komandante seksaun. Nomeia ha'u ba komandante seksaun, momentu ne'e votasaun la iha be, nomeia de'it. Nomeia ha'u ba komandante seksaun. Ami bá tiru malu iha, ba zona tranzisaun. Tinan ida balun komesa halibur fali armas iha baze. Sira be ulun be iha ne'ebá ne'e momentu ne'e, Serkei maka komisáriu polítiku nasionál, komisáriu polítiku, Katuas Xanana maka ninia wakil, Maunu, Sola, Chai, sira na'in-haat maka ninia, hanesan ninia membrus. Membru, sira na'in-lima hotu membru Komité Sentrál hotu, maibé sira na'in-haat ne'e hanesan ninia membrus de'it. Nia maka hanesan responsavel prinsipál be sira na'in-haat ne'e, nia mak ha'u ohin fó sai nia naran, Serkei. komisáriu sira. Hahú husi tinan 1976 ba oin, nia servisu iha zona operasionál oioin, servisu la'ós de'it hanesan kombatente, maibé mós hanesan ajente saúde nian ne'ebé apoia kombatente sira. Sai liuhusi fileira sira, nia sai komandante pelotaun nian, no depois hala'o papél xave ida iha reorganizasaun forsa rezisténsia nian durante tinan sira ne'ebé susar liu iha okupasaun. Iha tinan 1980, ho lideransa Xanana Gusmão, Johnny Meta hetan nomeasaun nu'udar segundu komandante Destakamentu Ligasaun Nasionál. Ninia misaun maka buka no halibur fali funu-na'in sira ne'ebé namkari no harii fali koordenasaun nasionál iha tempu ne'ebé nakonu ho presaun militár maka'as. Aleinde ne'e, sai mós hanesan seguransa ba atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha tempu ne'ebá. Momentu ne'e, ha'u sai komandante pelotaun ne'e, ha'u sai ba, sai loos ba segundu komandante batallaun. Destakamentu Ligasaun Nasionál ne'e hanesan batallaun ida. Ne'e batallaun ida. Ha'u sai ba segundu komandante batallaun. Maibé ha'u-nia primeiru ne'e Uatulari nia oan ida. Nia naran Kosuzu. Maibé ne'e katuas Xanana mai ona, be ami bá hamutuk, nia mai ho metralladora ida, kilat tolu, mais loos balu. Ha'u la'ós ema seluk mak nomeia, katuas Xanana maka nomeia duni ha'u. Ha'u mós hatene, maibé Kosuzu mós hotu, la'ós ha'u de'it. Ami na'in-rua, ami na'in-rua mak la'o nia ba Sentru Leste, ami-nia devér ne'e ba diresaun Sentru Leste nian ne'e, ami-nia devér ba konsentrasaun jerál husi a nivel nasionál ninian, ba buka forsas ka ulun boot sira iha setór lima ne'e, setór Sentru Leste, setór Sentru Norte, setór Fronteira Norte, setór Fronteira Súl, setór Sentru Súl. Maka ami-nia devér mak buka sira ne'ebá, maka ami hakarak halo konferénsia reorganizasaun nian karik, tenke ser konsentrasaun jerál a nivel nasionál ne'e iha uluk lai. Ne'e ami sira organiza tiha, nia mai fila, nia maka hanesan tuir, komandante Johnny Meta maka hanesan nia tuir Xanana, nia maka seguransa, nia maka segundu komandante, tuir ho katuas Xanana, nia maka la seguransa. Se ha'u tuir, ha'u hanesan Johnny Meta ne'e, ami la hamutuk, nia tuir katuas Xanana. Nia partisipa iha esforsu reestruturasaun rezisténsia nasionál no ajuda salvaguarda dokumentu vitál sira ne'ebé garante kontinuidade lideransa no estratéjia. Maibé nia viajen marka ho sakrifísiu. Iha Janeiru tinan 1983, nia hetan kapturasaun hamutuk ho maluk membru rezisténsia sira. Nia hetan interrogatóriu dadus iha Dili, depois transfere ba Bali, Indonézia. Maske hetan kapturasaun beibeik no persegisaun ne'ebé la para, la hamate veteranu Johnny Meta nia espíritu luta. Iha tinan 1984, nia tenta atu halai sai husi dadur. Hahalok brani ida ne'ebé reflete nia aten-brani no nia determinasaun ne'ebé la nakdoko. Dadeer-saan maka, dadeer-saan ida mak sira be evakuasaun ne'e ba lo buka an ne'e mak hetan be, sei la tensu barang, entaun hetan be forsa Indonézia ne'e. La'ós ema Indonézia nia oan rasik, sira be Timor Leste nia oan, maka kaer ho kaer ida maka deskobre, Laga nia oan ida maka deskobre. Dadeer-saan sira bá serku ami, ho tiha feto ida, asistente, ativista ida, nia lori be ha'u ida be ba Kurbé. Ha'u ida bá Kurbé, depois sira hanoin katak lori kilat be tiru mate uluk ida. Depois tiru mate uluk ida-ne'e ami halai namkari tanba ami kilat uitoan de'it, kilat haat de'it. Kilat ida, kilat haat, mas kilat ida la di'ak, ida haat, kilat tolu de'it maka di'ak ho ha'u-nian. Ha'u-nia eskolta kaer ida, mas nia lori tiha ba evakuasaun. Ne'ebé kaer tiha ha'u, ami tiru malu tanba la di'ak ona, ema barak ema kilat 30. Ami reziste la di'ak, kilat rua de'it mak sai tiha. Ida, kilat haat, kilat lima. Ida haat, ida Indonézia sai tiha, tiha uluk tiru mate tiha ida, fali tiha ida, ida ha'u-nia hamutuk haat. Indonézia sai tiha rua, rua la sai. Ne'ebé ema be kaer hamutuk ho ha'u ne'e 20 sei kual. Iha dadur nia laran, inimigu sira tenta halakon nia espíritu luta nian, liuhusi sona ai-moruk aat ba veteranu ninia isin, nune'e hodi estraga nia saúde psikolójika. No hetan kapturasaun iha 24 Janeiro, bapa sira lori ba Bali, entaun, iha momentu ne'ebá, bapa sira halo torturasaun ba nia, ikus sona ho ai-moruk ba nia, entaun nia kondisaun sai defisiente mentál. Sai defisiente mentál, ohin kuaze tinan 30 resin ona, nia iha de'it uma, nia maski defisiente mentál, mas nia la halo buat ida. Nia la halo buat ida ba ema ruma, maibé nia de'it, nia loroloron mak iha de'it uma. Servisu mós la di'ak. Halo to'os mós la di'ak tanba nia kondisaun afeta husi nia kondisaun ne'ebé ke daudaun hanesan moras mentál. Entaun nia labele halo atividade sira, buka moris nian. Nia ligasaun masih, ligasaun hanesan ema hanesan sona aat tiha ne'e be, sona aat tiha ne'e be ema nia ko'alia hanesan ladún saida ona. Ladún loloos ida hanesan, nia hanesan ema sona ai-moruk be, inimigu sona ai-moruk be, sona aat tiha be nia ko'alia hanesan ladún loos ona. Hafoin livre husi kastigu, veteranu Joni Meta fila hikas mai Timor-Leste. Durante tinan 1980 no tinan 1990 nia rohan, nia kontinua servisu nonook iha rede rezisténsia nia laran, liuhusi frente klandestina hodi mantein kontaktu ho líder prinsipál sira, no kontribui ba luta ne'ebé sustentável, ne'ebé ikus mai Timor-Leste sai independente. Ne'e, tanba ami-nia servisu loloos maka ida-ne'e, tuir ida-ne'e de'it. Iha kontaktu damai ne'e mós ha'u mak hanesan halo propaganda husi ai-laran ninian, ha'u hanesan iha klaran de'it. Hanesan iha klaran de'it. Hanesan portugés karik ema dehan neutro da situação da guerra. Ida-ne'e mak ha'u tuir nafatin ida-ne'e, gerrilla ne'e, halo tuir MPLA, tuir klandestina. Hakarak bele halo klandestina, ne'e de'it. La'en ida aman-ba-oan na'in-neen no patriota, Domingos Gustavo dos Santos Joni Meta dedika nia moris ba liberdade rai ida-ne'e nian. Maibé ema barak mak la hatene ninia dedikasaun no apoiu ne'ebé hetan husi Estadu, la tuir kontribuisaun ne'ebé Joni Meta fó. Agora daudaun nia simu duni pensaun husi governu, maibé ne'e mós la tuir ninia dedikasaun eskluzivu ne'ebé iha. La tuir grau ne'ebé iha. Tanba nia iha ai-laran hanesan buat ne'ebé ohin nia konta nia istória, nia mós hanesan iha ai-laran hanesan komandante ida. Komandante primeiru, segundu komandante ba primeiru komandante destakamentu ligasaun nasionál. Maibé Estadu Agora daudaun rekoñese de'it maka ninia 8-14 no ninia grau ne'e, grau 3 fali. Loloos ne'e nia tuir ninia kargu ne'ebé iha, no ninia konta husi ninia luta to'o nia hetan defisiénsia ne'e, defisiénsia mentál ne'e, loloos ne'e nia bele, la barak mós bele fó netik 15, 19 ka. Hanesan ne'e, no grau ne'e loloos tuir nia kargu karik, grau 1, se lae grau 2. Maibé sira fó loos ida grau 3, no fó loos 8-14. Ida-ne'e maka ninia kondisaun. Tanba de'it ninia kondisaun ne'e, ha'u halo ona reklamasaun dala rua. To'o agora mós, foin daudauk iha outubru 2025, ha'u ho katuas Bulesa, katuas ida tan Sumot, ho nia maluk klandestina naran Juvenal Abut, ami halo ona reklamasaun, nia tiu ida naran Sumot ne'e mak lori ona ba nasionál, maibé to'o ohin loron seidauk iha resposta. Seidauk iha resposta ba ninia dokumentu sira-ne'e. Ninia istória hanorin ema hotu kona-ba reziliénsia, lealdade no sakrifísiu, no sai testemuña ida ba reziliénsia povu Timor nian. Maske iha dadur laran, veteranu ida-ne'e luta la'ós de'it ba territóriu, maibé ba dignidade, identidade no futuru nasaun ida-ne'e nian. Ita fiar katak kontribuisaun veteranu ninian sei kontinua. Maske funu hotu ona, maibé sira nafatin kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, liuhusi sira-nia ideia, inspirasaun no istória luta ne'ebé sira husik hela, hodi sai modelu ba jerasaun foun sira, hodi luta ba rai ida-ne'e nia dezenvolvimentu. Rekorda katak kada fulan governu ko'a subsídiu veteranu nian dolar amerikanu 30 kada fulan, hodi harii banku no fó kréditu ba veteranu sira. Veteranu Johnny Metan no veteranu sira hotu ne'ebé dedika an tomak hodi liberta rai ida-ne'e, merese ema hotu nia respeitu no hakru'uk tomak ba sira-nia sakrifísiu ne'ebé sira halo ona. Ho istória husi veteranu ho naran Domingos Gustavo dos Santos, ho naran kódigu Johnny Metan ninian, fó hanoin fila fali mai ita hotu ba veteranu sira iha tempu funu ne'ebé hahú husi susar, no sira-nia sakrifísiu rezulta liberdade ne'ebé oras ne'e ita hotu goza. Maske tempu funu liu ona, kontribuisaun veteranu la para iha ne'ebá. Iha tempu dame, sira kontinua kontribui liuhusi orientasaun, partisipasaun iha atividade sosiál, fó hanoin konstrutivu no hametin unidade nasionál. Iha parte seluk, governu mós iha papél importante atu fó atensaun no apoiu ba veteranu sira. Liuhusi polítika sosiál, asisténsia saúde, edukasaun no programa reintegrasaun. Governu tenke asegura katak sira-nia direitu no dignidade nafatin respeitadu. Kooperasaun entre governu no veteranu sira sei hametin liután fundamentu unidade nasionál no dezenvolvimentu sustentável. Ho nune'e mai ita valoriza no fó apresiasaun ba veteranu sira, la'ós de'it iha loron ida-ne'e, maibé iha moris loroloron. Tanba sira-nia sakrifísiu mak sai aliserse ba dame, estabilidade no progresu nasaun ohin loron no iha futuru. Ekipa kobertura GMN.